Jumolo urasi hami saluhutna jala tama hamaoran ni pasupasu. Marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami di Ho. Amen. Sasar martangiang na sidan. Amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Taringot di sipanganon i angka raja nami, molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami laho pasangaphon hamuna saluhutna undangan nami. Didok ni natuatua, sititi ma sihombar, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon na boi tarpatupa hami laho palashon rohamuna, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami saluhutna na sude. Batu ni sulang ma on tu hulahula nami. Baik hamu. Iya, hari. Saya berlatih seminggu kan. Batu ni sulang ma on tu hulahula nami Simanjuntak rap dohot tulang rorobot. Dohot sulang. Sulang. Tarbahen hamu jo sulang i dison. Iya, buat jo sangadi, Bapak Pengurus. Taruhon ma na. Taruhon ma. Sahat tu hasahatanna. Sulang ma on tu hulahula nami Simanjuntak na sian Sibarimbun rap dohot tulang rorobot. Sulang ma on tu hulahula nami Simangunsong sian Porsea rap dohot tulang rorobot. Sulang ma on tu hulahula nami Simbolon na sian Kapanjahe rap dohot tulang rorobot. Situmeang na sian Sipoholon rap dohot tulang rorobot. Tulang rorobot. Situmeang. Sulang ma on tu hulahula nami Simalango na sian Pangururan rap dohot tulang rorobot. Sulang ma on tu hulahula nami Tampubolon, tulang rorobot na sian Parsabungan. Sulang tu hulahula Tampubolon rap dohot tulang rorobot Simanjuntak na sian Pangkobosi. Sulang ma on tu hulahula nami Siallagan na sian Siborongborong rap dohot tulang rorobot. Siallagan. Sulang ma on tu hulahula nami. Nami. Tung songon on pe parjongjong nami, parro nami, las ma rohamuna. Gabe raja nami. Jadi molo taringot tu ulos, ulos sitorop rambu, ulos siganjur na ganjang, di pangkataion dua do. Gabe raja nami. Baliga ma na pagabe tu undangan sitadoan. Arimu do gabe, na tangkas dibereng hami hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia hamu saluhutna pomparan ni namboru nami on, tusi dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat ni solu di tobu ma tu bontean. Dipasahat hami non ulos sitorop rambu. Sahat ma tu hita panggabean dohot parhorasan. Ima tutu. Tarsongon i ma tu hata ni ulos, amangboru. Gabe jala horas. Mangapul Tuhanta, i ma namboru nami on. Tangiang nami sian hulahula parsian Simanungkalit. Di pudian ni ari, di pudian ni namboru nami on, lam tu gabena, jala lam tu dengganna ni anak hamu nampar ni namboru nami on. Molo hata na uli hata na denggan do rohangku, antong dipasahat haha doli nami. Holan mandokkon ulos ma molo sian hami tong hulahula parsian. Dua ma tong raja ni amangboru. Gabe jala horas. Manang na songon dia na hamu ma mangaturhon manang na ise. Gabe jala. Songon i ma sisada hata ma hita, pasahat tangan tu hamu haha doli nami Simanjuntak. Partusi. Santabi raja ni amangboru. Songon i do haroa partingkian on. Haba na rap naposo i dope ndang tubuan lata. Artina jolma naposo dope ndang huboto hata. Tinggal raja ni amangboru, ndang hupasahat hami nangkaning tulang mangihuthon. Partingkian on hupasahat hami tu hamu tulang nami Sitorus. Jadi, mauliate ma. On do sipata tabona. Ndang na gabe pola mangkurangi on, alai hurang otik nangkaning. Jadi, marsantabi ahu tu hamu bona ni hasuhuton. Ala kebetulan tangkas diboto hamu ni samping on. Borumuna do. Jadi didok na tua-tua, lima jari-jari marsiganjang-ganjangi. Dison hami nuaeng jongjong sian tulang ni na ienje, boru Mangunsong. Parjolo hami marsantabi, asa barani hami laho manguloshon on. Baen hamu jo izin nami, raja nami. Gabe jala horas, ndang mungkin tulahon. Hula-hula hamu. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamu. Loloan bolon, punguan na sarimatua. Dison hami ro tulangmuna, tulang mangihut marga Sitorus, i ma marhitehon hula-hulamuna marga Simangunsong. Na dohot do hami marhapot ni roha di parmonding ni namboru nami on, hata ni Sitorus do. Hupataridahon hami ma sian gokhon dohot joujoumuna di haroro nami apala tingki on. Ingkon pasahaton nami do tu hamu bere. Manang songon dia pe tangkas do diboto ho songon dia hita sian Toba ate. Jadi unang pola bereng hamu songon dia on, nilai ni ulos on. Haroro nami on ma. Na ito na. Ito. Na on pe ma pande nami. Naeng pasahat ulos ma hami tu bere nami on. Baen ma na hombar tusi. Laos diboan hamu siluamuna, i ma marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Dalanta ma antong mangido tu Amanta Martua Debata asa anggiat di pudian ni dainang on lam ditamba Tuhanta pasupasuna tu hami lumobi pinompar ni natuatua nami. Siala ni angka raja nami, adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pulung so sangkot jadi palir. Ndang sundat adat do tu uhum so pasahaton nami tu hamu. Molo tung pe sipatupaon nami na so sadia. Alani ro ma hami laho manombanomba hamu di hamu parhobas nami. Ala naeng borhat ma hami manombanomba hulahula nami asa tong mangihut hamu. Amang pande nami, borhat ma hami manombanomba hulahula nami. Baen damang ma gondang na hombar tu Mauliate ma di amangboru nami na burju. Ro do hamu amangboru nami na burju. Ro do hamu manomba hami. Na siboan hamu do jambar duhut dohot aek sitiotio. Dohot muse ringgit sitio soara na ditompa ni pamarenta. Mangkelas do roha nami di tingki on. Jadi songon na ninna natuatua ma dohonon nami. bagot na marhalto na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo, pariban ganda ma di hamu singkat ni na mangalo. Ima tutu. Di boha anggi doli nami. Sahata ni ma ra. Sahata ni ma. Pande nami na malo. Di Balige do aek tio, di Parapat do molo panatapan. Baen damang ma sitiotio, padomu ma dohot hasahatan. Tarlumobi ma di hamu pinompar ni namboru nami, i ma naung pahorashon on. Hubereng hami do di sada ni rohamuna. Hubereng hami do di balga ni rohamuna manomu hami angka hulahulamuna. Songon i ma nang diboan hami dison hulahula nami marga Silalahi. Gabe raja nami. Alani, oke, anok kurang dong nasida pakai kata songon i kate. Jadi songon i ma, tarlumobi ma di lae nami ate, dohot ibotongku dison. On ma hami angka hulahulamu na ro sian Karanjang. I ma haro tingkina. Ala tardou do hutanta on. Molo ndang diboto hamu do godang corok ni marga Simbolon di Karanjang. Alai las ma rohamuna. Molo pe tung songon on hami na niarahon ni angka boru hami dison. Molo tung songon on pe parro nami, las ma roha ni laengku dohot ibotongku ate. Gabe raja nami. Jadi alani, dison do angka boru. Hupasahat ma jo mandok hata angka boru ate. Ucapan turut berduka cita. Yang boleh saya pesankan, selama ini semasa hidup Namboru, anak-anaknya kami lihat satu hati, kompak lah. Jadi seperti Namboru pun harapan kami, besar harapan kami, tetap solid, tetap kompak lah. Jadi adapun nanti berita dari kami, bolehlah dihadiri, datang. Jadi itulah yang kami boleh sampaikan. Mudah-mudahan ke depannya semakin sehat dan sukses buat kita semua. Terima kasih. Horas. Keluarga Panjaitan, las roha nami ala sada roha nami. Songon i sian angka boruku, anakku. Jala sebenarna, alai ala songon i do haruhuru ni paradaton di huta on. Jadi aha ma dohonon, torop do hami na laho mangalehon pasupasu tu hami. Alai boha ma baen i, songon i do ruhut ni paradaton di parsahona i. Jadi tung pe holan hela dohot pahompuku hubaen pasupasu, alani na pasahat hami ulos nang rap ma hami manjalo i di hamu. Gabe raja. Tulang, gabe. Angka boruku. Jadi, buat tu edangku Ompung Simon, Ompung Simon, molo ro na tu Medan, ndang disi be ho, lungun-lungun memang 3 bulan on pe ndang di Medan be ho eda. Alai edangku Ompung Simon, ndang be hape hita boi mangkatahatai. Ndang be hape hubaen hiburan tu ho. Angkat tangan ningku, diangkat ho. Hansit eda nimmu, paksa ningku tu ho eda Ompung Simon. Jadi edangku, na marsahit ho di rumah sakit edangku, huboto ho di ruang ICU. Huusip do tu ho, Ompung Simon, maloja ho inang. Pasahat ma dirim tu Tuhan i, asa tudos dalanmu ningku. Itu, simalolong dibereng ho au. Ompung Simon, pasahat da ningku. Inna, i ma kenangan terakhir edangku Ompung Simon. Pangkuaton na mandokkon na dangku. Di raro muse au paduahalihon do anggiku. Hupangkulingi pe ho, husiphon pe tu ho, ndang adong be responmu. Disi hudokkon ma tu angka borungkon dohot berengkon, pasahat hami ma i do tu Debata. Asa tulus dalanna ningku. Mega huse oma i mega ningku. Asa na pahansit tu di hulala ningku tu borum siampudan i olo nantulanginna. Dung hubege ma barita nunga dibuka be sude angka peralatan. Mauliate ma di Tuhan i, ndang hansit be hape hilala i dangki. Di na borhat imana manopot Tuhanna inna rohangku. Alai ompung ni si Maen, kenangan hita. Tarlumobi unang ma jo boha rohamuna angka dongan tubu dison. Hita na marluhur keluarga Panjaitan memang kami sangat dekat karena dekat Kabanjahe Medan. Ya, jadi i do ndang alani dia. Jadi Ompung Simon, edangku, rap ma diboan ho angka berengkon, berengku dohot berengku boru on di bagasan tangiangmu, asa mardos ni roha, jala seia sekata jala hipas-hipas sude angka pahompu ditinggalhon ho Ompung Simon. Aku yakin kalau eda ini memang meninggalkan doa, memohon kepada Tuhan supaya Tuhan itu di bagasan hasuhuton saluhutna. Jala sai asi ma tutu roha ni Tuhan. Nang pe di pudi-pudian ni edangkon, berengku si Mega marsogot hatuan, dipatupahon Tuhan i angka rongkap tu imana. Na las ma rohanta di saluhutna. Emma tutu. Jadi do sidohononku tu hamu saluhutna angka berengku dohot borungku dison nang pe pahompungku. Songon i ma jo sahat ni hatangku di hamuna keluarga besar Panjaitan. Ya, jadi ndang pola godang be hudokkon, alai ingot hamu ma, au sangat berkesan dengan Ompung Simon, banyak kali kenangan kami. Ya, hubaen do boha salek kami molo ro au tu Medan. Ya, songon i ma sahat ni hatangku, hatangku tamba hatangku. Sai ate. Berengku sude, baik anak, ompu. Di pamangkin ni namborungkon. Tung bujur do rohangku, las rohangku, las rohangku. Boi au sahat tuson. Rohangku, pamangkin ni namborungkon. Boha ma sahat tuson. Tulangmu, nang sian i dope, pas sadari angka rumah. Tinggal na pas, tinggal ni, tinggal parombo, tinggal kami sesuai. I ma lungun ni rohangku, las ni rohangku, pajumpang au dohot namborungkon. Ra, adong sungkun-sungkun di hita. Satingki on, masa marnamboru ho. Adong hata i mandokkon. Tobu urat ni bulu inna, toguan do urat ni padan. Togu na mardongan tubu. Toguan do na marpadan. I ma padan nami tu haha doli nami Tampubolon. I ma padan nami. I do asa barani au mandokkon namboru satingki on. Jadi nang pe so sahat dope berengkon tu berengku Simanjuntak, kan namborungku, namboru on. Jadi so tung boha rohamu angka berengku sude, rasa songon i mandokkon tu rohangku. Oke. Jadi au bere nian, adong do persiapanku di au. Pertama, tu iberengku si Mega. Alai ala songon i do adat di huta on inna, ba hami pe na ro, suhut ma hami. Ikuti hami do i. Jadi bere Mega, so tung boha roham bere da. Sai ro ma angka ari na tiur bere. Setuju ma ho, lengkap. Yakin dan percaya. Nga disi dia Tuhan i. Lengkap. Holan na agak leleng do. Jadi do na mangulahon adong na hatop na leleng. Jadi, abe ndang be, godang be ra dohononku tu hamu, na marudak loli angka hata sahat tu hamu, angka mulai dung sahat ma namboru on di huta on, sidohononku tu hamu. Sada ma rohamuna na marhahamaranggi, sada ma rohamuna angka na mariboto, angka na marlae. Jadi, angka i nangkin, sai anggiat ma boi tupa hamu i, asa songon sulusulu ma i di hamu di na holom. Tungkot ma i di na landit. Jadi songon i ma hata na boi sipasahatonku tu hamu sude dagingku, adong dison dohot angka dongan tubumuna. Mauliate ma sian hami tulangmuna. Ima tutu. Sinopita, sidohononnami, sada ma rohamuna, gok dame di pudian ni natuatua on, sarupa do hita, sai anggiat ma ala huboto namboru on donganku, solmet do namboru on so tu Raja Ampat, angka poda na uli do dilehon natuatua on, dohot angka sabam ni roha. Ima sitinggalon ni natuatua on di hamu, di tonga ni bagasmuna, gok dame dohot las ni roha. Terkhusus tu edangku si Mega. Eda, kuat dan tabah, tegar di atas kerinduan di belakang namboru ini ya. Sabar, mari kita happy untuk ke depannya. Terima kasih, songon i ma hata sian hami. Molo tung hulahula i mamboan songon ulos na ganjang. Molo hami adong nangkin, ala musim udan, adong do sian hulahula i otik. Songon ganti siparing tondi dohot hami paribanmu. Otik ndang sihataon, godang sian sipujian, songon ganti keras bunga do i, ndang lean nami, annon pe hujalo tortorna, alai khusus ma lean tu ahu pariban da. Mauliate do hamu, ulaon tabi. Tuan sarimatua dari pasupasu Tuhan. Hami memang molo di Kabanjahe santabi jake. Tung mansai tabo do hubungan hita Panjaitan dohot tulangta, hulahulanta Simbolon di Kabanjahe. Tabo. Jala saonari. I do. Jadi di ho amang bapak Novita dohot parumaen na Novita. Hubereng do holong ni na marsimatua. Iya, masuk Facebook bagaimana? Wah. Ya. Alai ingot ma. Berlomba-lombalah membuat yang terbaik. Godang do pasupasu na sian Debata. Ima do dohononku ate tu inang parumaen di son da. Lumobi do bapak Novita, bangga hami Panjaitan do bang. Ditelepon nangkin do langsung kan, inang pe ma mangkatai hami. I do. Jadi las rohanami huparrohahon sian nangkin, kompakmuna i do hubereng na marhahamaranggi. Angkat tangan do bang. Luar biasa. Ya, jadi ima nangkin hatangku parjolo, berlomba-lombalah membuat yang terbaik. I do nangkin. Jadi, oma on ndang na milik jadi on, na milik ni Tuhan. Tapasahat ma tu Debata. Na penting sude pinomparna na mangolu on ma porlu sisada ni roha. Ima dohononnami molo hami dongan tubum bapakmu na ro sian Kabanjahe. Jadi tarsongon ndang tamba muna be hata be? Eh? Sada hata? Iya. Adong do hata situtu na mandok songon on. Balga ni tuang ni rumah, umbalga tiang ni sopo. Nunga balga pasupasu dipasahat Amanta Debata tu omanta on sahat tu sarimatua. Bah, tu gabena ma hita naposo. Ai didok do Panjaitan kan i do nai. Songon i ma hata sian hami dongan tubu Panjaitan na ro sian Kabanjahe. Horas ma di raja i. Mauliate ma. Jadi molo tung adong annon dipasahat hami ulos, sada ma tu lae dohot ito, sada ma tu pahompunami. Molo sian ni pangidoannami, sada ma tu berenami si Mega da, tolu ma sian hami marga Simbolon. Molo tung sian pangidoannami, asa anggiat tumibu dapot rongkap ni on berenami si Mega. Gabe rajanami, hami pe sihol do dipasupasu ni Tuhan, anggiat di pudian ni dalan on Pintor ditongos Tuhanta, sirongkap ni borungku si Mega, tu ari na mangihut. Mauliate ma. Mauliate ma di pangidoan nami, alani hupasahat hami ma tu hamu sian protokol. I ma hata nami sian marga Simbolon. Pasahat hami. Hulahula Situmeang, molo hami dua hari nga dison. Hari Sabtu ro do hami, nantoari pe ro do hami. Tung mansai kompak do hamuna lae dohot ito, pomparan ni namboru on. Sada do hamuna, di angka tamuna ro, ndang adong na marungutu, las roha. Sai anggiat ma tutu Tuhan pardenggan basa manambai angka pasupasu di hamuna, mangalehon angka silas ni roha di pudi ni namboru na tahaholongi on. Jadi tarlumobi ma tu ito nami na so mandapot rongkot dope, pos rohami ito, hatop adong na niaduna, lembat adong na nipaimana. Asi roha ni Tuhan, mangkirap sian na dao, manjou sian na jolo, sirongkap ni tondimu di pudi ni namboru. Ima tutu. Jadi songon hata naung dihatai hian, dua ma ulos sian hami, sada ma i tu lae dohot ito, sada ma tu bere. Gabe, raja nami. Jadi songon hata ni natuatua na mandokkon, tombak ni simalum ma inna, parasaran ni ambaromba. Salpu ma na lungun, ro ma angka silas ni roha. Hupadua hali ma, hau galagala ma inna panjangkitan ni si Sakeus. Tu dia hamuna mangalangka pomparan ni namboru, tongtong ma diramoti Tuhan Jesus. Hupatolu hali, sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga saut be tutu tabaen ulaon parsarimatua ni namboru. Sahat ma hamu tu panggabean, saur ma nang tu parhorasan. Songon i ma sian hami Situmeang. Panjaitan, santabi amang, ala torop do hami songon hulahulamuna. Gabe, raja nami. Ala diboan hami do dison songon tulang. Ima tulang ni parumaenmuna. Jadi aso tangkasan do diboto halak amangboru saluhutna, songon i dohot pariban ni ima iboto nami di bagasan tingki on. Gabe, raja nami. Na paduahon, ala tangkasan adong do dison na ro sian Lampung, aso pasahat ma jo sian anggingku pasahathon hata. I do tutu, parjolo sahali mandok mauliate tu hita tuan, tu hita dison. Jadi tu angka laengku, tu ibotongku, angka na burju do laengku sude do ibotongku. Tarlobi tu namboru, jala ma tu namboru, baru pe hita namboru pajumpang mula dohot santuari. Jala ingkon ro jo muse tu son namboru. Jadi selamat jala ma tu namboru. Tu angka laengku sude na burju dohot itongku. Molo tung pe holan au na ro sian Lampung mewakili, jadi selamat jalan tu namborungku, tu laengku sude dohot itongku, sehat-sehat ma hita. Ima tutu. Jadi mauliate ma. Luluan bolon di bagasan sarimatua. I do di damang dainang saluhutna, pinompar ni namboru na parjolo parhorasan on. Disi hubereng nangkining di running text an, 79 taon ma umur ni namboru on. I do, raja nami. Na bermakna di molo hubereng, sia pinompar ni namboru on, pitu anak, dua boru. Jadi ada sejarahnya, 79 taon ma dipasahat Tuhan, ima songon umur na ganjang tu namboru nami on. Gabe, raja nami. Jadi di bagasan tingki on, tarlumobi ma di laengku dohot ibotongku saluhutna, memang torop do hami hulahulamuna Simalango. Alai ro do hami mandulo namboru on waktu nunga onding, ro do hanami denggan manungkun hita saluhutna. Ima tarsongon angka ulos manang pasupasu na laho sipasahaton nami. Molo tung pe annon saluhutna di laengku dohot ibotongku, santabi songon na nidok ni natuatua, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung pe holan tu laengku dohot tu berenami annon na boi dipasahat nami songon ulos holong, las ma roha ni angka amangborunami, nang songon i pinompar ni namborunami. Gabe, raja nami. Na paduahon nangkining amangboru, tarbege hami, tarpinggol hami, memang mungkin ra i do deba na dipingkiri namboru on. Adong berenami dope na so dapotan sirongkap ni tondi. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami. Dolok ni Simalungun ma manatap Tao Toba. Sai ma angka na lungun, ro ma alak ni on las ni roha. Ima tutu. Jadi sai anggiat ma di pudian ni namborunami on, tor ro sirongkap tondi ni ima berenami, ima nangkin na hubege si Mega. Jadi di laengku dohot ibotongku, mansai godang nai i ma karejoanmuna, PR-muna. I ma tarsongon tanggung jawab tu si Mega. Adong do hata ni natuatua mandokkon, molo mangolu na matua jolma sian jolona do dibereng. Alai molo nung marujung sada natuatua sian pudina do dibereng. Tangkas dibereng hami, nga sada nian rohamuna. Alai di pudian ni namboru on, lebih sada ma muse rohamuna, lam kompak ma hamu, i ma songon pasangaphon namboru on. Jadi molo tung pe songon i na boi dibaen hami songon hata sian hami hulahulamuna marga Simalango, las ma roha ni keluarga saluhut Panjaitan, songon i dohot raja ni pamoruon nami. Botima. Ima tu tulang nami. Di hamu pomparan ni namboru nami, na ibege hamu nangkin sada do hami dohot nangkin na sian Karejahe nangkin, sadai, sadai, Karejahe. Jadi molo tung songon on pe hami tulangmuna, songon i ma jo, ina na dohot do hami berduka cita pada di tingki on. Botima sidohononku di hamu. Santabi di punguan na mardomu ni roha. Mauliate di Tuhanta, mauliate ma nang di hita sude. Ala boi do hita rap marpungu denggan baru-baru ni namboru nami on. Molo sian Sihaloho, namboru nami do on. Martulang ma Pak Gemi nang tu hami, alai ndang olo imana. Jadi songon on na hurang Pak Gemi dohot nang Gemi. Sian paribanmu ro do hami dos manang songon dia mambaen las ni roha nami. Alana terbatas do ulos. Alana kan ulos do leon nami. Jelas ma rohamuna, ndang ala ni godangna. Jauh dekat sudah sama ini nang ya. Oke. Jadi pasahat nami ma tu hanami. Ala pasahaton nami ma tangiang nami marhite-hite ulos na ganjang. Baen ma jo endena di pardalanan ni ngolungku. Ala ma ganjang umur ni namboru nami on. namboru. Sai Tuhanta ma manambai pasupasuna. Pasahat hami ma muse di hita angka na marhahamaranggi. Sai Tuhanta. Pasahat hami ma. Mauliate ma di hamuna saluhutna hulahula nami. Simbolon, Situmeang dohot Simalango. Di na ro hamu tutu mangadopi gokhon dohot joujou nami di ulaon parsarimatuaon ni dahahang on. Laos diboan hamu parbue ni tanganmuna, i ma marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma antong di pudian ni dainang on lam ditamba Tuhanta pasupasuna tu hami lumobi tu pinompar ni natuatua nami on. Siala ni i angka raja nami, adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pudun na so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum sipasahaton nami tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Molo tung pe sipatupaon nami na so sadia i. Alani i di hamu parhobas nami, naeng borhat ma hami manomba hulahula nami. Asa mangihut hamu sian pudi, amang pande nami. Naeng borhat ma hami manomba-nomba hulahula nami. Baen damang gondang na hombar tusi. Situmeang. Boha. Dos ma roha. Ro hami manopot hamuna. Didok natuatua, diutur ende dangkadangka, mandok hita ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba tu adopan nami, huhut mardongan hepeng. Tanda ma hamu tutu anak ni na mora dohot anak ni raja. Diboan hamu do muse juhut na marsaudara i dohot mardongan ma i aek sitiotio. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on dipaninggal ni namboru nami on. Sai horas ma hamu tu dolok tu toruan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala tio ma pangidoanmuna tu dolok tu toruan saluhutna pinompar ni namboru nami. Jala sai didok natuatua na balintang ma pagabe na di tabotaboan. Arimuna do gabe ala nga hubereng hamu marsipaolooloan. Asa pir ma pongki bahulbahul ma pansamotan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nangkok. Alani i amangboru, molo pe tung songon on ndang boi nangkin tarpasahat hami. Dilehon hamu do hami marniadopan dohot aek sitiotio. Asa ro natuatua ma dohonon nami. Asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami manjalo angka amangboru, sai tubu ma di hamu singkat ni na. Songon i ma hata nami di hamu amangboru nami marga Panjaitan. Gabe ma raja nami, gabe hamu ma hasahatan sitiotio. Songon i ma di hamu parmusik nami. Mauliate raja nami. Asa i taon na tio dibaen tu ma. Asa i taon na tio dibaen tu panahangan. Ba sitiotio, padomu ma tu hasahatan nai.